Sarthe Phangcho longle long keche ke beso tum kacherai pi thiba jok longle kache long vek ja phan pura kidam tan ningkan thom kep so se Sarthe Phangcho longle he phu revenue sai hem pendang lok district judiciary Guwahati high court anta paledam lo alang li kachuning ri ateng pen longle do anta Sarthe Phangcho phan kachipi ejia phan Guwahati high court along pen setame lam thama che pahai porlo bonta keche ke beatum longle ki pg alam kavedera jok Karbeng autonomous council along an paledam si chuning ri ponlo la soteng pen Karbeng autonomous council a hin pen phaikuni ni phai inkoira phorni ketharle sai deng ponlo kadu kawe chiri inkoira pholong le long aronre pen kidu ke thaga tuma phan ketharle sai ke deng hut kadu kawe hum kep so se aronre pen kidu keche ke bia so tum ahemtun abangke jcb pen par upon elo Anapan pininal tu mapan berta kewan PG kenang sot lano sang sepin pen kacesong jasemet Sarthe Phangcho dadak pelang pialong alang tum long le ciring korai si ni ciring korai ni laso ciring korai ni laso long le bang akaprek ang tan tum kewang pen alang tuma long le do call that lo mate cerai pi dat lo laso ka cerai pi dat ang bong puthot kachelong ja phan alang tum sang sepin pen kacesong la pen sota si Karbeng Autonomous Council kacari jasemet Land and Revenue EM morsing tiso alang lifan same cikilo anparta sothase kai Dr. Tuliram Ronghang alang lifan same kachudingri lapen sothase hamphang asong jasemet KAAC tumapan alang li kacharchung panajok ladak sang sepin pen ningkan thong kep 30 years ala kachisong pen pinia bangke so law and order hin pen ladak sai angdeng ke claim pichun ponlo ke actually ke kacidan ke jiring piklon il tumta chini dun lo te wai phi same alang li tangka maha kadure la pen council sor aprang congress adin pen si chedan lo ja salang li phan kapang khribe joini si hala congress atumange unne delo la sinon he koi ke kachurunang kokalam thebang ke non dobo ma council tum Dr. Tuliram Ronghang la pen kanela so morsing tiso alang li tum sitting MP alang litum kaci paduk penon alang litum aphan actually bangke kene hirilo mane alang litum pichun pidar lo laso bosu bangke li konsil aphan suri kardom pajirig lo tapuson asai mate ladak aronre long ke do tuma phan ketharle long lok abangke long le ahem phu Sarthe Phangcho stame dojoi je pin pensi kache song lo lapen alang le kisung along karjap dun thip ara do an tun pen ajoksi lapuson ketharle asai claim pon long lo Nasika cesong arad do ana phan APHLC lamjai sarpo angtong ingtika tharpen kachuro lamthe palepo Sarthe Phangcho along le chiring kore se long le lo dak paramono bhagat lapen Ramayan Chauhan umyong amen ho lapen dak dolang doni don thom tum dak long le chirai det la so long le chirai det jok pen ningkan thong kep so se la Phangcho tang ho ke chesong nang kok lo sita ping ke chun det lo so chun det long bangke nili same ningarong no la pendak kachuru nangi bangke kumane itu bahini amen si nia song amen ke eno dak pokeyo kachuru nangi pulutang te nili hin pen bangke amut pike rada phan churu po la son thak si PGR VGR long le long aronre pen kido tuma phan setame Karbeng Autonomous Council hin pen tharle pon popusi angtong ingti pen aning chethepo Jongsi PGR VGR long le long ketharle je phanta ningkaning koi thomkep an em thudet pulote lake kichok the dokok poputa angtong ingti pen ningche ponthu on isi chiring kore se long le long pen ketharle plot ke lake khaya ki sung ki jokali lang ke di muthe nili puji hu bangke lake kengkam isi ke tum che jorlo la pen pini karbiang long arar kachini nai bang la hello ili tum jongsi arjab ili tum jongsi chesong pulotang te chun puge pinyang theklang alu laki ang theklang pamilu lasi jokta ning biri lapen jokta ning jeri chesong ta chunchi claim clip ubang jokta ning jeri laki ning je kertang lo se ka chesong tumbang ke laki chunji chok ji pubang se pleng vek ji pubang se kai ke tai lutum ke ning tunangi lapen pinikar biang long autonomous council afanta iltum churu lo ahok pet lo alang litum ke claim ning arpulu he sitala ke claim arpulong tale tum rodun sulo pulotang telang tum ta claim thuyi fan ga ning hang tumu choto posinil ning Phaikuni ni phai inkoira phorni abangke ningkarong arnilo athe rat kachesonga joksi bangsorni abangke Karbeng Autonomous Council atum sitame sai jok je pen tharle ponang koklo lasi lake rat si ki hailo pusi KAAC mai phuram sing topi pen ningje pon ibangge ningrong parpiglo pinige
ile tum rat si ke hai lo rat ke hai arni lo la soposi Karbenglo Autonomous Council CM pen danglok la pen along tumlong MLA MP along tum hansa me pini labang so step abang ke dengnang kok lo rat kache song rat thurpa ka joini si lasi non ladak det kali ile tum VGR long same unti ke pra pen Karbenglo Autonomous Council pen tharle pon po mate eviction pon po basi nilitum ning thelo la pen ko chuning ri lo Sarthe Phangcho hin pen bangso long le long aronre pen kedo tuma pham tharle long vek nang ji pura do de sang se kabor I pen ajok Karbenglo Autonomous Council a hin pen phaikuni ni phaing ko ra phor ni bangke tharle ponden lo Hamren pen Daniel hi la pen khiruni pen Mohanteron Karbenglo live